Nanjengoko uMzantsi Afrika ulinde ngamehlo abomvu intetho kaMongameli Cyril Ramaphosa kule veki, inkokheli yeEFF uJulius Malema ulungisa abemibeli lizwe kokuba mabathobene imiqathango ye-COVID-19 kungenjalo bazayibeleka iqwemba. All we want is South Africans to behave themselves. The economy is struggling. It's going through a difficult period. And if they do not behave, will be forced to go back to level 5. Lenkokheli sezingxakini ke iza kuvela enkundleni kamantyi waseRandburg kule veki ndawonye noMbuyiseni Ndlozi. Kulapho kulindeleke okokuba amalungu eEFF aze ngobuninzi ukuza kuxhasa lenkokheli ekungaziwa ke okokuba ingaba bethwaya kwazi ukuthi iqelele omnye komnye kuthotyelwe imiqathango ye-COVID-19. And the picket lines were permanently running because we are protesting and all manner of things. So I won't promise that there will be any mask or any social distancing. Malema ukwavakalisa okokuba bachasene nokudendwa kwabasebenzi unqonqozayo apha eSABC ngelithi iziko losasazo loluntu kufuneka liqinisekise okokuba likhusela abasebenzi. Ngaxeshanye uthi ukuvela kukaPravin Gordhan ongumphathi wamaqumrhu karhulumente kwikomishoni kaZondo ye-State Capture bekukudala kulindelekile kuba ebesoloko efumana ukuphathwa okweqanda yena. Ndingabongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eRhawutini.